Ndi chimwemwe takulandirani ndipo ni nthawi ya zanyengo. Mawa lino tikuyembekezera nyengo ya dzuwa komanso changululu m'madera ambiri ndipo masanake kudzatentha pang'ono. Zonsezi kamba konena kuti tikulandirabe mpweya wa chinyontho chochepa kuchokera mnyanja ya mchere ya India. Usiku uno tikuyembekezera nyengo yozizira pang'ono m'madera okwera komanso mchigawo cha pakati. Ndipo mawa kudzacha kwa dzuwa komanso kwa changululu. Tiyembekezerenso nyengo yozizira mawa mbandakucha kunzuzu kulilongwe ndi madigiri 11-15 mzinda wa Blantyre. Nyengo yabwino yolingana ndi zichitochito zapanja. Mawa masana tikuyembekezera nyengo ya dzuwa m'madera mchigawo cha kumwera monga ku Blantyre, ku Balaka komanso m'madera mchigawo cha pakati monga ku Nchewu, kulilongwe, Kasungu, Kunzimba ndi madera ochuluka mchigawo cha kumpoto monga ku Chitipa. Mawa masana tiyembekezere nyengo yofunda kunzuzu komanso ku Kasungu, komabe nyengo yotentha pang'ono tiyembekezere mzinda wa Blantyre ndi madera mphepete mwa nyanja ya Malawi. Mkuja uno lomwe ndi lachiwiri tikuyembekezeranso nyengo ya dzuwa ndi ya changululu m'madera mzigawo zapakati ndi kumpoto, komabe mitambo yochepa idzaoneka m'madera mchigawo cha kumwera. Tikuyembekezeranso nyengo ya mphepo m'madera mchigawo cha kumwerachi. Madzulo ano mnali ndine Ali Chibanthowa, khala ndi usiku wopambana.